Bore da, gyfeillion. Hyfryd bod yma gyda chi bore yma i addoli ar Sul y Greadigaeth. Gai jyst dwy'n eich sylw chi'r hysbysiadau niferus iawn sydd ganddo ni. Mae yna bethau newydd a da iawn yn digwydd yma, a mae'n bleser wir eich cyfeirio chi at y daflen yma. Mae'r manylion i gyd yna, gwasanaethau pwysig, dwi'n mynd i ddarllen nhw i gyd allan, rôl etholwyr, rhoddion, cyrsiau'r Garawys a doniau, a mae'r manylion yr gwasanaethau mae'r wythnos yna hefyd, ac popeth da ni angen, dwi'n feddwl. A dwi jyst isio diolch i ddweud y gwir i Deon Manon a'r tîm i gyd a chi oll am roi rhyw fath o ysbryd o obaith newydd i ni, a mae o fel planhigion yn blaguro. Mae'n fendigedig tydi, mae yna gymaint o bethau'n dechrau, a da ni'n mynd i edrych ymlaen i'r dyfodol gyda gobaith a chariad, a da ni'n edrych ymlaen yn arw Deon Manon i weithio efo chi wneud hynny yn y lle yma. Felly, gan ni enid y ddistawrwydd rwan cyn i ni ddechrau gyda'n haddoliad heddiw.
yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad Nebo, y mae pob calon yn agored i ti. Ni allwn guddio un dim o ddiwrthyd. Glanha ni a fflam dy ysbryd glân. Mwyn i ni dy garu a thaddolyn ffyddlon. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac felly, cyn i ni wneud ein cyffes, da ni'n parhau i sefyll ac yn cadw enid o ddistawrwydd. Dad Nebol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylen. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifri fyned i farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist ar y drosom, maddeuain i'r cwbl heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wiredifeiriol, a dwi gar hawrth eich rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gweddiwn. Holl alluog Dduw, creais dy nefoedd a'r ddeiar a'n creu ni ar dy ddelwyd dy hun. Dysg ni i ddirnad ôl dy law yn dy holl waith, a lun yn dy holl blant. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn gyda thi ar ysbryd glân sy'n teyrnasu goruwch pob peth yn awr a hyd byth. Amen. Darlleniad o lyfr Genesis.
Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn afluniaidd a gwag, ac roedd tywyllwch ar wyneb y ddaear, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw byddai'r goleuni a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda, a gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd, a'r tywyllwch yn nos. A bu hwyr, a bu bore, y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw byddai'r ffurfafen yng nghanol y dyfroedd yn gwahanu dyfroedd oddi wrth dyfroedd. A gwnaeth Duw y ffurfafen. A gwahanodd y dyfroedd o liannu oddi wrth y dyfroedd i'w chlaw iddi. A bu felly. Galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd. A bu hwyr, a bu bore, yr ail ddydd. Yna dywedodd Duw casgler ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle, ac ymddangosedd tir sych. A bu felly. Galwodd Duw y tir sych yn ddaear, a chronfa'r dyfroedd yn foroedd. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, dyged y ddaear dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choi hir ar y ddaear yn dwy'n ffrwyth a had ynddo, yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Dygodd y ddaear dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo, yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda, a bu hwyr, a bu bore, y trydydd dydd. Yna dywedodd Duw byddai'r goleuadau yn ffurfafen y nefoedd i wahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac i fod yn arwyddion i'r tymhorau a hefyd i'r dyddiau a'r blynyddoedd. Byddai iddynt fod yn oleuadau yn ffurfafen y nefoedd i oleuo o ddaear. A bu felly. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf i reoli'r dydd a golau'r lleiad y nos, a gwnaeth y ser hefyd. Gosododd Duw hwyl yn ffurfafen y nefoedd i oleuo ar y ddaear, i reoli'r dydd a'r nos, ac i wahanu'r goleuni oddi wrth y tywyllwch. A gwelodd Duw fod hyn yn dda, a bu hwyr, a bu bore, y pedwerydd dydd. Yna dywedodd Duw heigiad y dyfroedd o greaduriaid byw, ac i'w chlaw ddaear e heded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A cheodd Duw y morfilos mawr, a'r holl greaduriaid byw sy'n heigion y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth. A phob aderyn asgellog yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch a llanwch ddyfroedd y moroedd a lluosoged yr adar ar y ddaear. A bu hwyr, a bu bore, y pumed dydd. Yna dywedodd Duw, dyged y ddaear greaduriaid byw yn ôl ei rhywogaeth, anifeiliaid, ymlusgiaid a bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Gwnaeth Duw y bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a'r anifeiliaid yn ôl ei rhywogaeth, a holl ymlusgiaid y tir yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn,
ar ein delw. Yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar yr anifeiliaid gwyllt, ar y holl ddaear, ac ar bopeth sydd ymlusgo ar y ddaear. Felly, creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, llanwch y ddaear a darostyngwch chi. Llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddaear. A dywedodd Duw, yr rhoi i chwi bob llyseien sy'n dwy'n had ar wyneb y ddaear, a phob coeden a had yn ei ffrwyth, byddant yn fwyd i chi. Ac i bob dwysfil gwyllt, i holl adar yr awyr, ac i bopeth sydd ymlusgo ar y ddaear, popeth ag anddyleinioes yn ddo. Bydd pob llyseien glas yn fwyd. A bu felly, gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr, a bu bore, y 6ed dydd. Felly gorffenwyd y nefoedd ar ddaear a'i holl rioedd. Ac erbyn y 7ed dydd, yr oedd Duw wedi gorffen y gwaith a wnaeth. Ac gorffwysed ar y 7ed dydd oddi wrth ei holl waith. Am hynny, bendithiodd Duw y 7ed dydd a'i sancteiddio. A mae ar hwnnw y gorffwysodd Duw oddi wrth ei holl waith yn creu. Dyma hanes cenhedlu'r nefoedd a'r ddaear pan grewyd hwy. Dyma air yr arglwydd. Diolch a fo i Dduw. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mathew. Medda Iesu, peidiwch â phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta na yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd rhywun na bwyd, a mwy i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr. Nid ydynt yn hau nac yn medi, nac yn casglu i ysguboriau, ac eto y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pryn ohonoch all ychwanegu 1 funud at eich oes trwy bryderu. A pham yr ydych yn pryderu am ddillad? Ystyriwch lili'r maes. Pa fodd y maent yn tyfu? Nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw ac yfory'n cael ei daflu i'r ffwrn, ond nid llawer mwy y dillada chwi o chydig ffydd. Peidiwch felly a phryderu a dweud, beth ydym i'w fwyta? Neu,
Beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn eu ceisio. Y mae'ch tad, nefol, yn gwybod fod arnoch angen yr rhain i gyd. Ond i ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i'ch wy. Peidiwch felly, a phryderu am y fory, oherwydd bydd gan y fory ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Dyma efengil yr arglwydd. Moliant i ti, o Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Peidiwch â phryderu am eich bywyd. Tybed beth oedd ymateb y disgyblion pan ddywedodd Iesu hyn wrthynt? Pwy ohonynt fydde wedi nodio efallai'n deall rhwyfaint o'r hyn yr oedd Iesu'n ei ddweud? A phwy fyddai wedi rolio ei llygaid gan feddwl beth ar y ddeiar oedd Iesu'n sôn amdano y tro hwn? Doedd bywyd y disgyblion ddim yn hawdd. Roedden nhw'n symud o le i le, yn gorfod cysgu yn yr awyr agored, ella, neu mewn llety dros dro, yn cario pob peth oedd ei angen gyda nhw, bwyd a dillad. Nid oedd y rhan fwyaf ohonynt wedi dod o gefndiroedd hawdd chwaith. O dan feddiannaeth y Rhufeiniaid, roedd llawer o bobl yn tlawd. Ei bod yn gweithio'n galed, roedd y trethu'n llethol, ac felly roedd pryder yn rhan fawr o fywyd bob dydd. Felly, tybed beth oedd ei hymateb i Iesu'n dweud, peidiwch â phryderu am eich bywyd. A beth yw ein hymateb ni? Weithiau pan fyddai'n darllen y dan yma, fi yw'r un sy'n rholio fy llygaid, oherwydd mae cymaint i'w boeni amdano. Mae argyfwng costau byw yn parhau. Ac yn ein tŷ ni, da ni ddim yn edrych ar y stock market i ddeud hwn. Da ni'n edrych ar pris ffredo sy'n codi o ddiwygeiniog pan oeddwn ni yn yr ysgol i 35 ceiniog heddiw. Felly da ni'n gwybod mae'r costau yn mynd i fyny. Ond o ddifrif, mae hyd yn oed yr eitemau mwyaf sylfaenol yn mynd yn anffoddiadwy i lawer o deuluoedd. A mae cyflwr y byd, cynnydd mewn tactegau gwleidyddol sy'n rhannu bobl, gwrthdaro parhaus ar draws y byd, ymwleiddio a beio grwpiau o bobl, ac ar y Sul y Greadigaeth hwn, cofiwn y llygredd sy'n cael ei ollwng i'n moroedd a'i hanfonydd. Effeithiau dinistriol newid hinsawdd a'r cynnydd mewn tywydd eithafol. Gyda hyn oll yn digwydd, beth ydych chi'n feddwl pan fyddwch chi'n clywed y geiriau hyn? Peidiwch â phryderu am eich bywyd. Beth mae Iesu'n ceisio ddweud wrthym am Dduw pan mae'n dweud peidio â phryderu? Beth mae'n ei ddweud amdano ni ein hunan? Mewn gwirionedd, rydyn ni i gyd yn gwybod nad yw pryder yn helpu. Dydy o ddim yn gwneud unrhyw un o'r pethau hyn yn well. Ac nid yw'n gwneud ni'n teimlo'n well, chwaith. Nid yw pryder fel y dywed Iesu yn ychwanegu 1 awr at hyd ein bywyd.
Yn wir, gall pryder a straen feirhau ein bywydau. Ond ystyr y gair pryder neu go-bryder, fel ei defnyddir yma yn yr Efengyl, yn cael eich tynnu i gyfeiriadau gwahanol, cael eich rhwygon darnau gan ofid. Pan feddylion am bryder yn y ffordd honno, mae'n newid ein dealltwriaeth ella. Peidiwch a chael eich tynnu oddi ar eich ffocws gan broblemau bywyd. Peidiwch a gadael i broblemau eich llusgo i gyfeiriadau gwahanol. Efallai fod geiriau Iesu'n dod chydig yn gliriach wedyn. Efallai fod pryder yn eich tynnu oddi wrth Dduw, ac oddi wrth holl fendithion a darpariaeth Dduw. Mae Iesu'n atgoffa ni am ddarpariaeth Dduw, sut mae'n bwydo adar yr awyr, yn dilladu'r lili'r maes, a hyd yn oed yn gofalu am laswellt y cae. Ac os yw Dduw yn gwneud hynny drostyn nhw, ond nid ydyn ni'n credu y bydd o'n gwneud yr un peth drosom ni. Ond hyd yn oed wedyn, mae'r gorchymyn i beidio ffryderi yn un anodd. Beth os ydych chi fel llawer o deuluoedd yn newynog? Beth os na allwch ffodio gresogi eich cartref a rydych chi'n oer? Mae unrhyw un sydd erioed wedi bod yn llwglyd neu yn oer, hyd yn oed am ddiwrnod, yn gwybod pa mor anodd yw peidio a chael eich tynnu oddi ar bopeth arall. Dychmygwch petai hynny'n reality bob dydd. Sut ydych chi'n peidio a phryderi bryd hynny? Sut ydych chi'n ymddiried yn napariaeth Dduw? A rydyn ni'n gwybod drwy'r Beibl, drwy y darlleniad o Genesis hir da ni newydd clywed, a drwy dysgeidiaeth Iesu, fod Dduw yn hael. Buon ni'n siarad am hynny'r wythnos diwetha, pan welsom Iesu'n troi dŵr yn swm enfawr o win mewn priodas. Felly, os ydym ni'n gwybod hynny, pam mae gan rhai cynlleied? Pam mae pobl yn llwglyd? Meddyliwch eto am Iesu a'i ddisgyblion. Roedden nhw'n dibynnu ar ei gilydd ac ar haelioni'r bobl o'i cwmpas. Mae Dduw'n darparu drwom ni. Pan feddylion am adnoddau'r byd, mae mwy na digon i ni gyd. Pe bain cael ei rhannu'n deg. Pe bain ni yn edrych at y rhai o'n cwmpas, a sicrhau nad oes neb heb yr hanfodion sylfaenol. Ni fyddai rhaid i neb bryderi wedyn. Mae'n naturiol i ni fynd drwy gyfnodau o fegisrwydd ac angen yn ein bywydau, amseroedd pan fydd angen i ni ddibynnu ar eraill, ac amseroedd pan fydd eraill yn gorfod dibynnu arnom ni. Dyna'r lanw a thrau bywyd. Mae hyn hefyd yn golygu nad oes cywilydd mewn gofyn am help gan eraill. Mae'n rhan arferol o fywyd. Daw adegau i bawb pan nad yw ein iechyd, ein hoedran neu'n gallu yn caniatáu i ni wneud popeth yn ein nerth ein hunan. Hyd yn oed Iesu ofynodd am gymorth pan oedd yn gweddio yng ngardd Getsemane, pan oedd ar ei fwyaf bregus. Roedd am i'w ddisgyblion weddio gydag ef, roedd arno angen ei cefnogaeth. Y broblem yw bod y byd wedi ceisio ac i raddau helaeth wedi llwyddo i troi'n unigolion dat gysylltiedig. Mae'n gwerthfawrogi gofalu amdano'n ein hunan yn unig, gan weld eraill fel dieithriaid neu hyd yn oed fel bygythiad. Nid yw bod yn gyfrifol
ar y cyd dros ein gilydd bellach yn cael ei werthfarogi. Weithiau fe gwelir fel gwendid. Ond nid dyma ffordd Duw. Ceisiwch yn gyntaf dernas Duw. A sut beth yw dernas Duw? Mae'n edrych fel Iesu, yn byw mewn cymuned, yn caru, yn iachau ac yn dibynnu ar eraill am arian, am fwyd, am letigarwch. Mae'n edrych fel eglwys iach, cymuned o bobl wedi ysbrydoli gan Dduw yn llyfr pryder sy'n tynnu ein sylw, yn dangos cariad a gofal Dduw ac yn dibynnu ar ei gilydd. Pan fyddwn yn gref, yn codi'r gwan, a phan fyddwn yn wan, yn caniatáu i'r cryf ein codi ni. Mae'r byd a'r bobl sydd ynddo yn ein gofal ni oherwydd Duw. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw. Teyrnas lle mae pobl yn gofalu am ei gilydd, a roddir i chwi bopeth sydd ei angen arnoch. Amen. Credwn yn un Duw, y Tad, yr holl a lliwg, gwneithurwr neb a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, ac yn helpwyd ar Tad un ar holl oesoedd, Duw o ddiw, llewych o lewych, wir ddiw o wir ddiw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei neithio, yn un hanfod ar Tad, ac rwyf o ef yn gwneud pob peth, mwyn ni yn cael ei chymdwriaeth, disgynol o newydd. Rhywedd yr ysbryd lawn, daeth yn gnawd o fair hwrwyn, a fe gnawd yn ddi. Fe greswyl crosom gan Pontius Pilatus, dioddef o fangau ac y gafwyd, at gododd y trydydd dydd yn ôl o ysbrydderau, ac ysgynodd i'r neb, ac yn ei eistedd ar ei Tad, a dawd y chefn yn gwaniant i gael ei byw ar byw, ac ar ei deyrnas ni ddiwyddio. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd roddwyd bywyd, sy'n deillio o'r Tad yma, ac yn hyd â'r Tad yma, nid addolwyr ac yn hyd o lwyr, ac yn y barod drwy'r bwrthwyd. Credwn ni'n eglwys lawn Catholig ac Apostolig, cydnabyddwn ni'n beryg efo reid pechodau, a disgwyliwn at gyfodiad y mewn, a bywyd y byd sydd i ddod. Gweddiwn dros yr eglwys a dros y byd, a rhwng ddiolch i Dduw am ei ddaioni. Felly heddiw, ar Ail Sul cyn y Garawys, sydd hefyd yn Sul y Greadigaeth a Sul cyfiawnder hiliol, gweddiwn ar Dduw ein creawdwr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr, dros ein anghenion ein hunain ac anghenion yr holl fyd. Llanw'r eglwys, dy greadigaeth newydd ac ysbryd gobaith. Galluoga hi i gyhoeddi'r holl bobl newyddion da, dy deyrnas a dy gyfiawnder. Felly, Duw sanctaidd gweddiwn dros dy eglwys ledled y byd. Da ni'n gweddio dros ein talaeth yma'n eglwys, yr eglwys yng Nghymru, a'n hesgobaeth yma Mangor. Da ni'n cofio ar Esgob Cherry, Esgob David,
Da ni diolch am y tîm yma am Canon Tracy ac am Parchedig Neville a'r Parchedig Andy a pawb sydd yn gwasanaethu yma mewn unrhyw ffordd. Da ni gofyn i ti rei doniau i ni i allu tyfyd y eglwys mewn gobaith a mewn cariad. Adfer nhw at ddyfodol newydd. Gofyn nhw'n hyn yn dy enw di yn arglwydd angwaredwr Iesu Grist. Felly arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando. Fel yr ydym eisoes wedi gweddio, bydd gyda ni oll fel teulu annwyl yma yn dy eglwys, a bendithiau'n cenhadaeth fel yn galluogi'r i weld yr eglwys fel y mae hi, a chael ein hysbrydoli gan y weledigaeth o'r hyn all fod. Gwnaen haddoliad yn fwy teilwng, ein tystiolaeth yn fwy effeithiol, a'n bywydau yn fwy sanctaidd. Ysbrydola ni oll a brwdfrydedd newydd lledaeniad y dernas yn rhydedd ein harglwydd angwaredwr Iesu Grist. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Adfer barch at dy holl greaduriaid mewn byd a grewyd yn hardd ac yn sanctaidd, ond a ddifwynwyd gan ein difrawder a'n trachwant ni. Dy'r obaith ac ymddiriadaeth i dynnu ymaith y pryder am y dyfodol sydd yn poeni cynifer o bobl. Dyw sanctaidd gweddiwn dros y byd, a grewyd gan dy gariad, a thros arweinwyr y byd yn ei cyfarfodydd a'i trafodaethau. Trwy ddeithineb y dyfal barhad, cynnwrth fwyaf hwydd ar paru byd gwell a mwy diogel i'th blant. Cofion yn arbennig am yr holl wledydd sy'n dioddef ar hyn o bryd oherwydd rhyfel neu anghyfiawnder mewn unrhyw ffurf, gan gofio am y ffoaduriaid a thros bawb sydd wedi colli anwyliaid neu fywoliaeth neu gartref, gan erbyn am gyfiawnder a heddwch iddynt. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyroi bawb sydd yn ein cymuned y sicrwydd ei bod yn blant i ti ac y byddi di'n diwallu ei hanghenion. Bydde diw hymddiriadaeth hwy fod yn dystiolaeth i eraill. Felly Duw sanctaidd, dyroi ni ras lletygarwch a caredigrwydd, fel y gall ein cartrefi ni fod yn lleoedd croesawus. Dyroi ni'r gallu i sôn am y newyddion da ydym wedi ei derbyn wrth yr hair ydym yn byw ac yn gweithio yn ei plydd. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. A da ni gweddio dros yr rhai sydd yn dioddef y dydd hwn. Felly Duw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl. Wedi creu ar dy ddelw ac yn enwedig dros yr unig a galarus a'r claf, ac o'n cymuned ni gweddiwn dros yr rhai ôl sydd ar y rhestra yma yn eglwys gadeiriol ac yn eglwys y Garawys, ac ar draws ein hardal weinidogaeth. Gwared rhwyr rhag ofn a dangos iddynt lawenydd dy iachawdwriaeth di. Da ni'n cofio'n arbennig o'n cymuned Elma, Leslie, Mavis, Cymun. Da ni'n cymryd ein dod i stawrwydd i ddwyn unrhyw un arall rydym ni yn dyheu i weddio drostynt y bore yma, wrth ddod â hwy ger bron Duw yn ei stawrwydd ein calonau. Anadla anadleinioes arnynt, a dŵg iddynt dy drigaredd a thras. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddion dros yr hair ydym yn ei caru, ond na'i gwelwn mwyach. Cofion am y rhai hynny ar ryddhawyd o afalon y bywyd darfodedig hwn. Cadw hwy y mywyd y deyrnas, lle mae prydferthwch, coll yn cael ei adfer, a dyn i weidrwydd coll yn cael ei adnewyddu. Felly eto mewn enudod i stawrwydd, gadewch i ni ddwyn i gof, y rhai hynny sydd wedi marw'n ddiweddar, ac hefyd y rhai y cedwyr ei gwyl goffar dyddiau hyn.
gorffwys tragwyddol doedd iddynt o arglwydd, a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Da Tregarog, derbyn y gwyddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Crist yw ein heddwch ni. Cymododd ni a Dyw mewn un corff ar y groes. Dyw'n ynghyd yn ei enw ar hanwn ei dangnefedd. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser. A hefyd gyda chi. Gadawch i ni gynnig arwydd o dangnefedd.
bendigedig wyt ti, arglwydd yw yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni y mae gennym y bara hwn i'w offrymu. Rhodd y ddeiar a gwaith dwylod ynol. Fe ddaw i ni yn fara'r bywyd. Bendigedig fyddo Duw am byth. Bendigedig wyt ti arglwydd yw yr holl greadigaeth. Trwy dy ddaioni y mae gennym y gwyn hwn i'w offrymu. Ffrwyth y wynwydden a gwaith dwylod ynol. Fe ddaw i ni yn ddiod ysbrydol. Bendigedig fyddo Duw am byth. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle. Yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl a lluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Trwy ddwef, fe'n gwneithos ni a'r bydysawd cyfan. Pan ddaeth dy ysbryd glân at Mair, fe anwyd Iesu yn un ohonom ni, fe'n carodd ni gymaint fel iddo farw trosom ni. Ar ddydd y Pasg, codais def o farw'n fyw, gan goncro marwolaeth a drygioni am byth. Ar y Pentecost, rhoddais yr ysbryd glân, fel yr addawodd Iesu, yn helpu ni i fyw yn blant i ti. Felly, yma ar y ddeiar, a chyda'r angylion a'r archangylion, a phawb yn y nefoedd, molianwn dy enw, wrth i'r côr ganu. O Dad yn y nefoedd, gwrando'r weddi a gyflwynwn yn enw Iesu trwy nerth yr ysbryd glân, yn dirion fel colomen. Bydded y bara hwn a'r gwyn hwn i ni yn gorff a gwaed Iesu. O Dad, cofiwn pan gafodd Iesu swper gyda'i ffrindiau yn noson cyn ei farw. Fe gymerodd y bara a diolch i ti. Fe torodd a'i roi i'w ffrindiau a dweud, cymerwch hwn a'i bwyta. Dyma fy nghorff a roddir drosoch chi. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Ar ôl swper fe gymerodd Iesu y cwpan gwyn. Diolchodd i ti a'i roi i'w ffrindiau a dweud, yfwch o'r cwpan hwn bob un ohonoch, a mae hwn yw fy ngwaed, yr addewid newydd o gariad Duw. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchef i gofio amdanaf. Gyda'n gilydd cofiwn fod Iesu bob amser gyda ni a dweud, bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. O Dad, wrth i ni gofio dy fab Iesu Grist, a fe farw ar y groes ac atgyfododd, offrymwn i ti ar hoddion hyn, a'r holl roddion yr wyt ti'n ei rhoi mor hael i ni,
Anfon dy ysbryd glân i fod gyda ni a phawb sy'n rhannu'r bara hwn ac yn yfed o'r cwpan hwn. Helpa ni i ymddiried yn o ti. Tyrda ni nes at ein gilydd a'n croesawu gyda dy holl bobl i deyrnas o goneddus Iesu. Ti o dad, buau pob anrhydedd a gogoniant trwy Iesu dy fab gyda'r ysbryd glân yn un Duw yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, fel y dy dernas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni. Yn y seiddo tiw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Crist, aeth gadw yn y bywyd tragweddol. Amen. Cwr Crist, aeth gadw yn y bywyd tragweddol. Amen. Cwr Crist, aeth gadw yn y bywyd tragweddol. Cwr Crist, aeth gadw yn y bywyd tragweddol. Amen.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, ei gariad sy'n dra gywydd. Dyw'r gwirionedd, yr ydym wedi gweld a'n llygaid a chydwrth ar dwylo, chyffwrdd a'n dwylo far ar bywyd, cryfha ein ffydd fel y tyfwn mewn cariad at y ti ac at ein gilydd, trwy Iesu Grist, ein harglwydd at gyfodedig. Amen. Yr arglwydd afo gyda chwi. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthoch. Bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi eich chwyd angnefedd a bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i gario gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.